Kalon. Soe mangat neubaca Quran ngon baca koran, ci peugah sigoe. Ya, meunyoe santri ka beutôi, meunyoe umi-umi, bapak-bapak, mangat bak tabaca koran. Soe mangat duek bak keudè kupi, duek ngon duek di masjid. Soe mangat meuupat ngon peugah keu gob nyang gét-gét. Mangat meuupat. Karena meuupat nyan adalah daging yang paling lezat. Ci neukalon jeuet. Eunteuk praktek. Beutôi peue hana beutôi ya biar peugah. Eunteuk watèe neuduek ngon hayat tapeugah nyang gét-gét keu gob ya. Nyan 5 minit hana mampu peugah lé. Po pulan gét that akai, meutuwah that, patuh kureueng syiek ini tu, hana mampu peugah lé. Ci keuh yak tapeugah nyang brok-brok keu gob. Nyan insya Allah meulhèe jeuem hana habéh lom. Itu tandanya ka peunyakét bak lidah tanyoe. Kan hai tabaca Quran, kan le that habéh energi bak baca Quran, karena lidah ka rusak rohaniah. Padahai Quran di rumoh peunoh lamari, lam taih aneuk teuh Quran saboh. Koran nyoe pai kidée saboh lim, saboh gampông tabaca inan. Payah antri berjam-jam, payah pasoe péng lam kéh, payah peudeb honda, peudeb moto untuk jeuet tajak baca koran. Tapi pakon lé geutanyoe ék tapreh, ék taantri, Quran han ék taantri. Peue hana tateupeue lé geutanyoe beda Quran ngon koran? Tapi han ék tabaca. Koran nyan 16 boh halaman, troh bak iklan habéh tabaca. 16 boh halaman tiep uroe hantom teutinggal lé geutanyoe. Ci yak cuba baca Quran siuroe 16 boh halaman. Ék peue han? Peue pasai han ék? Peue kheun tanyoe kon ureuëng iman? Peue keuh Quran nyan kon mukjizat bagi Rasulullah nyang geukeubah keu geutanyoe? Kon peudoman udeb. Nyoe koran nyan keuh peudoman udeb. Tapi pakon han ék? Lidah ka meudosa. Lidah nyang ka keunong rohaniah, lidah nyang ka keunong peunyakét, maka jih igeusé lidah nyan daripada teumpat-teumpat keubaikan. Adak tapaksa that pih, han item baca ata nyan. Adak tapeuduek ikeue taleueng, han ék geubaca koran nyan, sakét. Meunyoe geutanyoe nyang hana sakét mata, kabur mata watée tabaca koran. Pakon? Mata ka rusak rohaniah. Nyan tanda ka peunyakét. Meunyoe ikheun gob beungéh teuh. Neukalon begitu diazan lewat masjid, lewat meulasah, yeh ho keudeh bak keudè kupi, pakon? Peue hana tateupeue sigoe tatamong u masjid nyan jeuet keu peunghalang peusoalan lam kubu sigoe? Pakon han ék ata nyan? Karena ka rusak gaki tanyoe, rohaniah gaki ka rusak. Nyan han ék tabeudôh malam neukalon. Meunyoe na, meunyoe nyang muda-muda, na bola, oh, bèk bola dah kheun hai. Hai, teukeudi na bagi BLT nyoe mantong, Pak. Na, teukeudi poh 3 malam Bapak Asisten Bupati geubagi BLT inoe di Dayah Amal, troh ureuëng peue han? Na berhalangan peue hana? Nyoe uroe nyoe Bapak Bupati troh ka geujak sampaikan peue nyang geupeugah lé Bupati. Nyoe dah BLT geupeugah pengumuman. Na geubagi PKH uroe nyoe. Troh peue han ureuëng keunoe? Troh. Peunoh ureuëng nyoe, nyoe han lat lé nyoe. Troh u jalan keudeh preh BLT. Oh, eunteuk teulat bacut geubi. Adak teulat bacut jeuet cit PKH. Nyoe nyang Abia peugah uroe nyoe BLT amal, na soe cok peue hana? Memang nyoe hana berharga. Karena BLT nyang geubagi lé Pak Bupati, Pak nyang mewakili Bupati, padahai hanya untuk pajoh 1 hari. Hanya untuk duek 10 tahun rumoh bantuan nyan. Hanya saka murah untuk tareumpok ata nyan. Tapi BLT agama hari ini bisa kita nikmati ratusan tahun di masa yang akan datang. Hana harga bagi geutanyoe uroe nyoe. Pakon hana harga? Hana tateupeue, karena hana tanikmati uroe nyoe. Lagée aneuk miet cit, mohon maaf. Aneuk miet uroe nyoe meunyoe tajok moto remote nyan peunoh jak. Meunyoe tajok moto asli nyan hai tueng. Pakon hana tapakée, peugah. Moto asli nyan hana tapakée, Abia. Kamoe moto remote mantong. Padahai harga moto asli nyan ngon moto remote, 1000 boh moto remote hana lom ék ditandingi harga sa moto asli. Nyan BLT Bapak Bupati uroe nyoe hana seuharga deungon majlis ilmu nyang geutanyoe duek. Tapi pakon hana ureuëng jak? Meunan cit koran ngon Quran. Watée tabaca koran teunang até-até teuh, mubah, babah-babah teuh keudeh paih. Tanyoe ureuëng inong si tapeugah haba 20 ribée kalimat nyan. Seunang teuh keudeh meunyoe tapeugah haba masalah peue laén, tapi meunyoe ka masalah agama meurasa brat. Nyoe mantong siat Abiya peugah haba na nyang ka padum keudroe ka kalon jeuem deh, po padum ka. Nyoe meunyoe lagée nyoe keuh keuhidupan tanyoe, nyoe tanda jih. Meunyoe ibagi BLT na tam neukalon jeuem po padum ka? Han neukalon. Nyan keuh nyan tanda rohaniah tanyoe ka rusak. Nyan tanda lidah tanyoe ka rusak rohaniah. Nyan tanda tuboh geutanyoe uroe nyoe tuboh nyang ka rusak rohaniah. Tuboh nyang ka rusak rohaniah nyoe hai lakée keubaikan-keubaikan, syedara lôn sekalian. Lidah nyang ka rusak rohaniah, han ék tabaca Quran. Maka alhamdulillah, ayah neusampaikan bak Abiya meunoe bahwa aneuk miet nyoe tiep Jumat, tiep uroe Jumat, tiep malam Jumat, ayah. Tiep malam Jumat na baca Quran ata nyan. Itulah untuk membersihkan noda-noda rohaniah nyang ka rusak bak lidah ata nyan. Maka baca Quran. Kan hanjeuet baca Quran, lheueh baca Quran, baca Quran siat, baca lam Quran. Kenapa kan? Quran nyoe keuh nyang menyelamatkan tanyoe dari liang lahat sampai hari akhirat. Quran nyoe keuh nyang bisa menyelamatkan tanyoe di atas titi siratal mustaqim nanti di hari akhirat. Quran nyoe keuh nyang peugleh segala penyakit-penyakit rohaniah nyang ka diduek dalam até-até tanyoe. Maka alhamdulillah, ayah ka neupeugét peraturan lagée nyan, baca Quran. Karena Quran nyan merupakan mukjizat yang satu-satunya yang masih tersisa hari ini, yang neukeubah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada pedoman bagi geutanyoe umat.